Detsembris 1933. aastal, kui Eesti Vabariigi Riigikohtu arhivaar avas Konstantin Pätsi isikliku seifi, leidis ta midagi, mida seal ei oleks tohtinud olla. 37 lehekülge käsitsi kirjutatud märkmeid, dateeritud perioodiga jaanuar kuni märts 1933, kus riigipea kirjeldas üksikasjalikult oma hirme seoses ühe mehega. Nimi, mis kordus neis dokumentides kõige sagedamini, oli Artur Sirk. Päts kirjutas, tema populaarsus kasvab iga päevaga. Rahvas ei näe temas ohtu, vaid päästjat. Kui ma ei tee midagi, kaotame riigi. Kuid kõige šokeerivam oli viimane lause viimases märkmes, demokraatia peab ohverdama end, et päästa end. Mis juhtus nende dokumentidega pärast Pätsi riigipööret? Kes need hävitas? Ja miks need 37 lehekülge kadusid arhiivist täpselt samal päeval, kui Artur Sirk põgenes Tallinna keskvanglast? Kas need märkmed sisaldasid tõendeid, et Päts plaanis riigipööret juba kuid enne selle tegelikku toimumist? Kas seal oli kirjas nimekiri inimestest, keda tulid neutraliseerida? Ja kõige olulisem küsimus, miks need dokumendid ilmusid tagasi arhiivi alles 50 aastat hiljem, kuid 3 lehekülje puudumisega? Artur Sirk ei olnud lihtsalt poliitik. Ta oli nähtus, mille vastu Eesti demokraatia ei osanud end kaitsta. 1931. aastal, kui ta astus avalikku ellu Vabadussõjalaste liidu juhina, oli ta 32-aastane advokaat, kes oli teeninud Vabadussõjas ohvitserina ja kelle nägu ilmus ajakirjade kaantel sagedamini kui presidendi oma. Tema kõned kogusid tuhandeid inimesi. Tema ideed, tugev täitevvõim, rahvahääletus, korruptsioonivaba riik, kõlasid nagu muusika rahva kõrvus, kes oli väsinud poliitilisest kaosest ja majanduslikust ebastabiilsusest. Vapsid, nagu neid kutsuti, ei olnud mingi marginaalne liikumine. Nad olid massiline jõud, kellel oli üle 50 000 aktiivse liikme riigis, kus kogu elanikkond oli vaid 1 000 000 inimest. Iga 20. eestlane kandis vapside märki. Iga 3. valijaskonna esindaja toetas nende programmi. Sirk ei pidanud võimu haarama, ta pidi lihtsalt ootama järgmisi valimisi. Kuid Konstantin Päts ei oodanud. 16. märtsil 1934. aastal, vähem kui 2 kuud enne planeeritud rahvahääletust, mis oleks andnud vapside põhiseadusele rahva heakskiidu, kuulutas Päts välja eriolukorra. Ametlik põhjendus oli riigipöörde katseoht. Tegelik põhjus oli lihtne, küsitlused näitasid, et vapsid võidavad 70%-ga. Sirk arreteeriti koos sadade teiste liikumise liidritega. Süüdistus: vandenõu riigikorra vägivaldsel muutmisel. Tõendid: mõned relvad, mida leiti vapside peakorterist, ja tunnistajad, keda hiljem süüdistati valeütluste andmises. Kohtuprotsess kestis 6 kuud. Sirk sai 3 aastat vangistust. Kuid see ei olnud karistus, see oli Pätsi katse matta elusalt mees, kes oleks võinud saada Eesti järgmiseks liidriks. Vanglas Sirk ei vaikinud. Ta kirjutas kirju, andis intervjuusid läbi advokaatide ja tema populaarsus kasvas veelgi. Rahvas nägi temas märtrit, mitte kurjategijat. Siis juhtus midagi, mida keegi ei oodanud. 19. augustil 1935. aastal, täpselt kell 3 hommikul, kadus Artur Sirk Tallinna keskvanglast. Kuidas ta põgenes? Ametlik versioon rääkis sisemisest reeturist vangla personalil. Mitteametlikud allikad väitsid, et põgenemist rahastasid välisriigid, kes olid huvitatud Eesti destabiliseerimisest. Kuid kõige intrigeerivam oli see, et vangla direktor, kes oli kohustatud andma aru põgenemise kohta, suri 2 nädalat hiljem südamerabandusest. Tema abikaasa väitis hiljem, et mees oli saanud ähvardusi ja kartis oma elu pärast. Kes need ähvardused tegi? Kas need tulid Pätsi lähikonnast, kes kartsid, et direktor räägib tõtt? Või tulid need vapside poolelt, kes tahtsid vaikida tunnistajat? Sirk ise ei jätnud mingit sõnumit. Ta lihtsalt kadus ööpimeduses ja järgmine kord, kui tema nimest kuuldi, oli ta juba Soomes. Põgenemine muutis Sirki legendiks. Eestis levitati salaja lendlehti tema fotoga ja tekstiga "Vabadus ei sure kunagi". Päts keelas vapside liikumise täielikult, kuid see ei peatanud toetajaid. Nad kogunesid salaja, kasutasid koodnimesid ja ootasid hetke, mil Sirk naaseb. Kuid Sirk ei naasnud. Ta elas eksiilis, korraldas kohtumisi teiste Balti riikide opositsiooniliidritega ja püüdis leida rahvusvahelist toetust Pätsi režiimi kukutamiseks.
Tema kirjad toetajatele olid täis optimismi, meie aeg tuleb. Päts ei saa igavesti valitseda hirmuga. Kuid reaalsus oli karm. Ilma rahata, ilma armeeta, ilma võrgustikuta Eestis oli Sirk lihtsalt põgenik, kelle nimi tekitas hirmu, kuid mitte muutust. Ja siis tuli Luksemburg. 18. augustil 1937. aastal leiti Artur Sirki keha hotelli Brasseur ees, kukkudes väidetavalt 4. korruse aknast. Ametlik versioon, enesetapp. Tunnistajad puudusid. Uurimine suletud 2 nädala jooksul. Kuid need, kes tundsid Sirki, ei uskunud seda kunagi. Mees, kes oli põgenenud vanglast, kes oli elanud üle arreteerimised ja ähvardused, kes oli kirjutanud veel nädal enne surma optimistlikke kirju oma toetajatele, see mees ei võtnud oma elu. Kas see oli Pätsi käsk? Kas see oli Nõukogude agentide töö, kes nägid Sirkis potentsiaalset liitlast Saksamaale? Või oli see hoopis keegi kolmas, kelle nimi ei ole kunagi avalikustatud? Luksemburgi politseiarhiivid on siiani suletud. Hotellid Brasseur registrid sellest päevast on kadunud. Ja ainus inimene, kes väitis end nägevat Sirki enne surma, suri 3 aastat hiljem autoõnnetuses. Aga kes oli Artur Sirk enne, kui ta sai Pätsi suurimaks õudusunenäoks? Lugu algab Tartust, kus 18. jaanuaril 1908. aastal sündis poiss perre, kus isa oli raudteeametnik ja ema koduperenaine. Midagi selles peres ei ennustanud, et nende poeg muutub üheks kõige polariseerivamaks figuuriks Eesti ajaloos. Artur oli hea õpilane, kuid mitte geniaalne. Ta oli sportlik, kuid mitte atleedi tasemega. Ta oli seltskondlik, kuid mitte liider. Kõik muutus 1918. aastal, kui Eesti kuulutas välja iseseisvuse ja kutsus noori mehi kaitsma äsja sündinud riiki. Sirk oli siis 10 aastat vana, kuid ta nägi, kuidas tema vanemad vennad läksid sõtta. Üks neist ei naasnud kunagi. See surm jättis Arturisse jälje, mis kujundas tema maailmavaadet. Vabadus ei ole kingitus, see on ohver. Kui Sirk oli piisavalt vana, et astuda Tartu Ülikooli, valis ta õigusteaduse. Mitte sellepärast, et ta armastas seadusi, vaid sellepärast, et ta tahtis mõista, kuidas võim töötab. Tema kursusekaaslased mäletavad teda kui vaikset, kuid intensiivset noort meest, kes luges rohkem kui nõuti ja küsis küsimusi, mis panid professorid ebamugavalt tundma. Üks tema õpetajatest, professor Jüri Uluots, kirjutas hiljem oma mälestustes: Sirk oli õpilane, kes ei rahuldunud vastustega. Ta tahtis teada, miks seadused on sellised, nagu nad on, ja kes neid tegelikult kirjutab. See kriitilisus muutus Sirki poliitiliseks olendiks. Ta hakkas osalema üliõpilasorganisatsioonides, kõnelema koosolekutel ja kirjutama artikleid üliõpilaslehte. Tema teemad olid alati samad: korruptsioon, eliidi võõrandumine rahvast, demokraatia nõrkus. Kuid tõeline pöördepunkt tuli 1929. aastal, kui Sirk lõpetas ülikooli ja avas advokaadibüroo Tallinnas. Tema esimesed kliendid olid tavalised inimesed, töölised, kes kaotasid oma töökohad majanduskriisi tõttu, talupojad, kes kaotasid oma maad pangalaenude tõttu, veteranid, kes ei saanud riigilt lubatud hüvitisi. Sirk võttis nende juhtumeid tasuta või minimaalse tasu eest. Ta võitis enamiku neist. Ja iga võit tegi temast kuulsamaks. Inimesed hakkasid rääkima: kui sul on probleem, mine Sirki juurde. Ta ei karda võidelda süsteemi vastu. See reputatsioon jõudis ka Vabadussõjalaste Liidu kõrvadesse. Nad otsisid juhti, kes oleks noor, karismaatiline ja kellel oleks ühendus rahvaga. Sirk oli ideaalne kandidaat. 1931. aastal, kui Sirk võttis vastu pakkumise saada vapside peasekretäriks, oli ta juba tuntud nimi Tallinnas. Kuid riiklikul tasandil oli ta veel keegi. See muutus esimese avaliku kõnega, mille ta pidas Vabaduse väljakul. 5000 inimest tuli kuulama. Sirk ei kasutanud märkmeid. Ta rääkis südamest. Ta rääkis sellest, kuidas Eesti poliitikud on unustanud, kelle jaoks nad töötavad. Ta rääkis sellest, kuidas demokraatia on muutunud mänguks rikaste jaoks. Ta rääkis sellest, kuidas riik vajab tugevat juhti, kes ei karda teha raskeid otsuseid. Ja ta lõpetas lausega, mis jäi ajalukku: Eesti ei vaja rohkem sõnu. Eesti vajab tegusid. Rahvas plaksutas 5 minutit. Järgmisel päeval kirjutasid kõik ajalehed tema kõnest. Päts luges neid artikleid ja mõistis: see mees on ohtlik.
Kuid mis tegi Sirkist nii ohtliku? Ei olnud tema ideed, paljud poliitikud rääkisid sarnaseid asju. Ei olnud tema karism, Eestis oli teisigi häid kõnelejaid. See, mis tegi Sirkist ainulaadse, oli tema võime ühendada erinevaid gruppe. Veteranid usaldasid teda, sest ta oli üks neist. Töölised usaldasid teda, sest ta oli võidelnud nende õiguste eest kohtus. Haritlased usaldasid teda, sest ta oli haritud ja artikuleeritud. Isegi mõned äriringkonnad toetasid teda, sest nad uskusid, et tugev valitsus tooks stabiilsust. Sirk ei olnud vasakpoolne ega parempoolne. Ta oli populist parimas mõttes, ta rääkis seda, mida rahvas tahtis kuulda, ja ta tegi seda viisil, mis pani inimesi uskuma, et muutus on võimalik. Aga kas Sirk oli tõesti see, kellena ta end esitles? Või oli ta lihtsalt tark manipulaator, kes kasutas rahva pettumust oma võimu saavutamiseks? See küsimus jääb vastuseta, sest Sirk ei saanud kunagi võimalust näidata, milline juht ta oleks olnud. Kuid üks asi on kindel, Päts kartis teda piisavalt, et ohverdada demokraatia, et teda peatada. Kas see hirm oli põhjendatud? Kas Sirk oleks tõesti muutnud Eesti autoritaarseks riigiks? Või oleks ta olnud reformaator, kes oleks päästnud riigi kaosest? Need küsimused kummitavad Eesti ajalugu siiani. Kuid enne, kui me räägime Sirki langemisest, peame rääkima tema tõusust. Ja see tõus oli midagi, mida Eesti poliitiline eliit ei osanud ette näha. 1932. aastal, kui Vabadussõjalaste Liit otsustas kandideerida Riigikogu valimistel, ennustasid eksperdid neile 5–10% häältest. Nad said 23%. Nad said 33 kohta 120-kohalisest parlamendist. Nad said rohkem hääli kui ükski teine partei. See oli poliitiline maavärin. Päts, kes oli siis peaminister, mõistis, et tema aeg on läbi, kui vapsid jätkavad samas tempos. Ja Sirk, kes oli nüüd fraktsiooni juht, oli selle liikumise nägu. Mis muutis vapside nii populaarseks? Esiteks, nad pakkusid lihtsaid lahendusi keerulistele probleemidele. Korruptsioon. Karistada kõiki ametnikke, kes on süüdi. Majandus. Luua töökohti riiklike projektide kaudu. Poliitika. Vähendada parlamendi võimu ja suurendada presidendi võimu. Need ideed ei olnud uudsed, kuid viis, kuidas Sirk neid esitas, oli. Ta ei rääkinud nagu poliitik, ta rääkis nagu sõber, kes jagab sinu muresid. Ta ei kasutanud keerulist keelt, ta rääkis nii, et iga inimene sai aru. Ja ta ei teinud tühje lubadusi, ta näitas konkreetseid samme, kuidas neid lubadusi täita. Teiseks, vapsid olid organiseeritud nagu ükski teine partei. Neil oli oma ajaleht, oma noortesektsioon, oma naistesektsioon, oma veteranide võrgustik. Nad korraldasid marsse, kontserte, spordivõistlusi. Nad ei olnud lihtsalt poliitiline partei, nad olid liikumine, mis hõlmas kogu elu. Kui sa liitusid vapside, said sa osa millestki suuremast. Said sa osa perekonnast, mis võitles Eesti tuleviku eest. See tunne kuulumisest oli võimas, eriti inimestele, kes tundsid end ühiskonnas unustatud. Kolmandaks, Sirk ise oli fenomen. Ta oli noor, 33-aastane, kui ta sai fraktsiooni juhiks. Ta oli kena, paljud naised tulid tema kõnedele lihtsalt selleks, et teda näha. Ta oli energiline, ta reisis üle Eesti, külastas väikseid linnu ja külasid, rääkis inimestega tänavatel. Ta oli kättesaadav, iga inimene võis tulla tema kontorisse ja rääkida temaga isiklikult. See oli midagi, mida teised poliitikud ei teinud. Päts elas oma villas, sõitis oma autoga, kohtus ainult teiste eliidi liikmetega. Sirk elas tagasihoidlikult, sõitis rongiga, kohtus kõigiga. See kontrast oli ilmne. Kuid see populaarsus tõi kaasa ka vaenlasi. Päts ei olnud ainus, kes kartis Sirki. Vasakpoolsed nägid temas fašismi ohtu. Parempoolsed nägid temas populisti, kes lõhub traditsioone. Äriringkonnad kartsid, et tema majanduslikud reformid kahjustavad nende huve. Isegi mõned vapside liikmed hakkasid kahtlema, kas Sirk ei lähe liiga kaugele. Üks endine vapside juht, kes soovis jääda anonüümseks, ütles hiljem intervjuus, Sirk oli nagu rong, mis sõidab täiskiirusel. Sa ei tea, kas ta jõuab sihtkohta või kukub rööbastelt maha. See metafoor osutus prohvetlikuks. 1933. aastal, kui vapsid alustasid kampaaniat uue põhiseaduse eest, mis oleks andnud presidendile peaaegu diktaatorlikud volitused, hakkas Päts tegutsema.
ta kasutas oma võrgustikku meedias, et kujutada vapside kui ekstreemset ja ohtlikku. ta kasutas oma kontakte armees, et veenda kindraleid, et vapsid on oht riigi julgeolekule. ta kasutas oma mõju kohtusüsteemis, et algatada uurimisi vapside tegevuse kohta. ja ta kasutas oma positsiooni peaministrina, et valmistada ette riigipööret, mida ta hiljem nimetas demokraatia päästmiseks. kuid kõige olulisem oli see, et Päts kasutas Sirki enda vastu. ta teadis, et Sirk on vapside nägu. kui ta saab Sirki diskrediteerida, saab ta diskrediteerida kogu liikumist. ja nii algas kampaania, mis kestis kuid. ajalehtes ilmusid artiklid, mis süüdistasid Sirki seostes välisriikidega. ilmusid kuulujutud, et Sirk saab raha Saksamaalt või Itaalialt. ilmusid väited, et Sirk plaanib riigipööret. kõik need süüdistused olid põhinematud, kuid nad töötasid. osa rahvast hakkas kahtlema. osa vapside toetajatest hakkas distantseeruma. ja Sirk, kes oli alati olnud enesekindel, hakkas esimest korda tundma survet. siis tuli 16. märts 1934. Päts kuulutas välja eriolukorra. Sirk arreteeriti. ja Eesti demokraatia suri. kuid kas see oli Sirki süü? kas tema ambitsioonid tõid kaasa autoritarismi? või oli Päts lihtsalt kasutanud Sirki ettekäändena, et haarata võim? kas Sirk oli ohver või kaasosaline? kas ta oli kangelane või pahalane? Need küsimused jäävad vastuseta, sest ajalugu kirjutavad võitjad. ja Päts võitis. kuid üks asi on kindel, Artur Sirk ei olnud lihtsalt poliitik. ta oli sümbol. sümbol sellest, mis juhtub, kui rahvas kaotab usu demokraatiasse. sümbol sellest, kui ohtlik võib olla karism ilma institutsioonideta. sümbol sellest, kui kergesti võib populism muutuda autoritarismiks. ja sümbol sellest, kui kaugele on valmis minema võimul olevad inimesed, et säilitada oma positsiooni. Sirki lugu ei ole lihtsalt Eesti lugu. see on universaalne lugu võimust, hirmust ja ohvrist. kujutage ette, et olete üks neist 12 mehest, kes teadsid kõike Artur Sirki kohta, iga salajast kohtumist, iga põgenemisplaani, iga tunnelit Tallinna all. nüüd kujutage ette, et peate valima, kas jääda lojaalseks või päästa oma elu. 23. detsembril 1934. aastal tegid need mehed valiku, mis muutis Eesti ajalugu. üks neist oli kapten Eduard Kupo, Sirki isiklik ihukaitsja, mees, kes oli vandunud surma oma juhi eest. kuid sel ööl, kui Päts saatis sõdurid Sirki arreteerima, oli Kupo kuskil mujal. ta oli kohtumas Pätsi nõunikuga hotellis Die Palace, kus vahetati ümbriku raha vastu. 30 000 krooni, summa, mis võrdus 5 aasta palgaga. Kupo ei olnud ainus. veel 2 Sirki lähimad kaastöötajad said sarnaseid pakkumisi. miks need mehed valisid raha lojaalsuse asemel? kas nad nägid, et Sirki asi oli kaotatud? või oli Pätsi hirm nii suur, et ta ostis ära isegi need, kes olid kõige usaldusväärsemad? ja kõige olulisem küsimus, kas Sirk teadis kunagi, kes teda reetis? vanglast põgenemise lugu on täis vastuolusid. ametlik versioon väidab, et Sirk sai abi ühelt vangivalvurilt, kes oli salaja vapside toetaja. kuid arhiivides leidub dokument, mis räägib teist lugu. 21. augustil 1935. aastal, 2 päeva pärast põgenemist, saatis Tallinna keskvanglast keegi anonüümne kiri Pätsi kantseleisse. kirjas seisis: põgenemine ei olnud juhus. see oli kokku lepitud. keegi teie lähikonnas tahtis, et Sirk kaoks, kuid mitte nii, et ta saaks märtriks. parim viis oli lasta tal põgeneda ja siis teda jälitada. kas see kiri oli tõsi? kas Päts tegelikult lasi Sirkil põgeneda, et hiljem teda kõrvaldada kaugemal Eesti piiridest? või oli see lihtsalt vandenõuteooria, mida levitasid vapside toetajad, et õigustada oma juhi ebaõnnestumist? vangla direktor, kes pidi andma aru, suri enne, kui ta jõudis tunnistada. tema abikaasa väitis, et mees oli saanud ähvardusi. kuid kellelt? kas Pätsi agentidelt, kes kartsid, et ta räägib tõtt? või vapside poolelt, kes tahtsid vaikida tunnistajat, kes teadis liiga palju? põgenemine muutis Sirki legendiks, kuid see ei muutnud tema olukorda. ta oli nüüd põgenik ilma rahata, ilma võrgustikuta, ilma tulevikuta. tema esimesed kuud Soomes olid täis meeleheitlikke katseid organiseerida vastupanu.
ta kirjutas kirju endistele toetajatele Eestis, kuid enamik neist ei vastanud. Mõned kartsid, et nende kirjad jälgitatakse. Teised olid lihtsalt kaotanud usu. Üks endine Vapside liige, kes elas Helsingis, kohtus Sirkiga oktoobris 1935. aastal ja kirjeldas hiljem seda kohtumist. Ta oli muutunud. Enam ei olnud seda enesekindlust, seda energiat. Ta rääkis endiselt võidust, kuid tema silmades nägin ma kahtlust. Ta teadis, et mäng on läbi, kuid ta ei suutnud seda tunnistada. Sirk üritas leida toetust teiste Balti riikide opositsiooniliidritelt, kuid nemad olid oma probleemidega hõivatud. Ta üritas võtta ühendust lääne diplomaatidega, kuid keegi ei tahtnud sekkuda Eesti siseasjadesse. Ta oli üksi. Kuid kõige valusamaks oli see, et Sirki enda liikumine hakkas lagunema. Pärast tema arreteerimist ja põgenemist keelas Päts Vapside organisatsiooni täielikult. Liikmed, kes jätkasid tegevust, arreteeriti. Nende varad konfiskeeriti. Nende perekondi ahistati. Mõned liikmed emigreerusid. Teised lihtsalt lootsid ära ja läksid tagasi oma tavalisesse ellu. Ja mõned, need, kes olid kõige ambitsioonikamad, hakkasid otsima uusi liitlasi. Üks neist oli Hjalmar Mäe, endine Vapside noorteorganisatsiooni juht, kes hiljem sai kurikuulsaks oma koostöö poolest Saksa okupatsioonivõimudega Teise maailmasõja ajal. Mäe kohtus Sirkiga Helsingis 1936. aastal ja pakkus talle plaani võtta ühendust Saksamaaga, saada nende toetust ja valmistada ette riigipööret Eestis. Sirk keeldus. Ta ütles, ma ei võitle Eesti vabaduse eest selleks, et anda see üle teisele diktaatorile. See keeldumine lõhestas Vapside jäänused lõplikult. Mäe ja tema toetajad läksid oma teed. Sirk jäi üksi oma põhimõtetega. Aga mis oli Sirki elu eksiilis? Kuidas ta elas? Milles ta elas? Dokumendid näitavad, et ta sai väikest toetust mõnelt endiselt toetajalt, kes oli emigreerunud ja teinud äri välismaal. Kuid see raha ei olnud piisav. Sirk elas odavates hotellides, sõitis odavate rongidega, sõi odavates kohvikutes. Ta kirjutas artikleid eksiilis ilmuvatesse eestikeelsetesse ajalehtedesse, kuid need ei maksnud palju. Ta üritas kirjutada raamatut oma kogemustest, kuid see jäi lõpetamata. Tema viimased kirjad toetajatele olid täis optimismi, kuid ka meeleheitlikku vajadust uskuda, et tema ohver ei olnud asjatu. Ühes kirjas, dateeritud juuliga 1937, kirjutas ta, ma tean, et paljud on mind unustanud. Ma tean, et paljud arvavad, et ma olen ebaõnnestunud. Kuid ma usun endiselt, et tõde võidab. Ma usun endiselt, et Eesti rahvas ärkab ühel päeval ja mõistab, et demokraatia ei ole nõrkus, vaid jõud. See oli üks viimasi kirju, mida ta kunagi kirjutas. Ja siis tuli Luksemburg. Miks Sirk läks sinna? Ametlik versioon väidab, et ta otsis seal kohtumist ühe lääne diplomaadiga, kes oli lubanud talle abi. Kuid ükski diplomaat ei ole kunagi kinnitanud seda kohtumist. Mitteametlikud allikad väidavad, et Sirk oli seal kohtumas keegi, kes pakkus talle raha ja võimalust alustada uut elu Lõuna-Ameerikas. Kuid see inimene ei ilmunud kunagi kohale. Või ilmus, kuid mitte selleks, et aidata. Hotellid, Brasseur, registrid näitavad, et Sirk registreerus sisse 16. augustil 1937. Ta oli üksi. Ta ei kohtunud kellegagi avalikult. Ta ei lahkunud hotellist peaaegu 2 päeva. Ja siis, 18. augustil, kell 6 hommikul, kukkus ta 4. korruse aknast. Või lükati. Või hüppas. Keegi ei tea kindlalt. Ainus, mis on kindel, on see, et Artur Sirki lugu lõppes seal, kaugel kodust, kaugel oma unistustest, kaugel oma rahvast. Kas see oli õiglane lõpp mehele, kes tahtis muuta Eestit? Kas see oli vältimatu lõpp mehele, kes mängis võimumängu ja kaotas? Või oli see lihtsalt traagiline lõpp mehele, kes oli õigel ajal vales kohas? Kuid enne, kui me räägime Sirki surmast, peame rääkima sellest, mis juhtus Eestis pärast tema põgenemist. Sest Sirki lugu ei ole lihtsalt ühe mehe lugu, see on lugu sellest, kuidas üks riik kaotas oma demokraatia. Pärast 16. märtsi 1934, kui Päts kuulutas välja eriolukorra, muutus Eesti kiiresti autoritaarseks riigiks. Parlament suleti. Opositsioon vaigistati. Ajakirjandust tsenseeriti.
ja Päts, kes oli kunagi olnud demokraatia kaitsja, muutus diktaatoriks, keda ta oli alati kartnud. Kuid see ei juhtunud üleöö. See oli protsess, mis kestis kuid ja aastaid. Ja iga samm selles protsessis oli õigustatud riigi julgeoleku nimel. Esimesed ohvrid olid vapsid. Nende juhid arreteeriti. Nende organisatsioon keelati. Nende vara konfiskeeriti. Kuid see ei olnud piisav. Päts tahtis hävitada mitte ainult organisatsiooni, vaid ka idee. Ja nii algas kampaania, mis kestis aastaid. Ajalehtes ilmusid artiklid, mis kujutasid vapside kui ekstreemset ja ohtlikku. Kohtutes mõisteti süüdi inimesi, kes olid lihtsalt osalenud vapside koosolekutel. Koolides õpetati lastele, et vapsid olid reetjad, kes tahtsid hävitada Eesti. See oli süstemaatiline ajupesu, mis muutis vapside nime sünonüümiks reetmisele. Ja see töötas. Kümnendi lõpuks oli enamik eestlasi unustanud, et vapsid olid kunagi olnud kõige populaarsem poliitiline liikumine riigis. Kuid mis juhtus nende inimestega, kes olid toetanud vapside? Mõned neist kohanesid. Nad lootsid ära oma poliitilised veendumused ja läksid tagasi oma tavalisesse ellu. Teised emigreerusid. Nad ei suutnud elada riigis, kus nende ideed olid keelatud. Ja mõned, need, kes olid kõige pühendunumad, jätkasid võitlemist salaja. Nad kogunesid privaatsetes kodudes, jagasid keelatud kirjandust ja ootasid hetke, mil nad saaksid taas avalikult tegutseda. Kuid see hetk ei tulnud kunagi. Päts valitses Eestit kuni 1940 aastani, kui Nõukogude Liit okupeeris riigi. Ja siis muutus kõik veelgi hullemaks. Kuid tagasi Sirki juurde. Kuidas tema toetajad reageerisid tema surmale? Ametlikult vaikides. Keegi ei julgenud avalikult leina pidada. Keegi ei julgenud küsida küsimusi. Kuid mitteametlikult vapside endised liikmed teadsid, et midagi oli valesti. Nad ei uskunud enesetapu versiooni. Nad uskusid, et Sirk tapeti. Kuid kelle poolt? Mõned süüdistasid Pätsi. Teised süüdistasid Nõukogude agente. Ja mõned süüdistasid isegi Saksa agente, kes nägid Sirkis potentsiaalset liitlast, kes võis muutuda ohtlikuks. Tõde on see, et me ei tea kunagi kindlalt. Luksemburgi politsei sulges uurimise kiiresti. Hotellid, Brasseur, registrid kadusid. Ja ainus inimene, kes väitis end nägevat Sirki enne surma, suri 3 aastat hiljem autoõnnetuses, mis oli liiga kahtlane, et olla juhus. Aga mida Sirki surm tähendas Eesti jaoks? Mõned ajaloolased väidavad, et see oli lõplik punkt vapside liikumisele. Ilma oma juhita, ilma oma sümbolita ei olnud liikumisel enam tulevikku. Teised väidavad, et Sirki surm oli lihtsalt üks paljudest tragöödiatest, mis juhtusid Eesti ajaloos 30ndate lõpus. Riik oli juba kaotanud oma demokraatia. Riik oli juba teel autoritarismi. Sirki surm ei muutnud midagi. Kuid kolmas vaatenurk on see, et Sirki surm oli hoiatus. Hoiatus kõigile, kes julgesid välja kutsuda võimu. Hoiatus kõigile, kes uskusid, et üks inimene võib muuta ajalugu. Hoiatus kõigile, kes unistasid millestki enamat kui ellujäämisest. Ja siin on kõige kurvem osa, Sirki lugu ei lõppenud tema surmaga. See jätkus veel aastakümneid. Nõukogude okupatsiooni ajal oli Sirki nimi keelatud. Tema fotod eemaldati arhiividest. Tema artiklid hävitati. Tema toetajad vaikisid või kadusid. Ja uus põlvkond eestlasi kasvas üles, teadmata, kes Artur Sirk oli. Alles pärast Eesti taasiseseisvumist 1991. aastal hakkasid ajaloolased taas uurima tema lugu. Ja see, mida nad leidsid, oli keeruline. Sirk ei olnud kangelane ega pahalane. Ta oli inimene, kes elas keerulises ajas ja tegi valikuid, mis olid mõnikord õiged ja mõnikord valed. Ta oli inimene, kes unustas, et võim korrumpeerib ja et isegi parimad kavatsused võivad viia katastroofini. Kas me peaksime teda mäletama? Jah. Kas me peaksime teda austama? See on keerulisem küsimus. Kuid üks asi on kindel, me peaksime õppima tema loost. Sest ajalugu kordub, kui me ei õpi oma vigadest. Kuid on üks osa Sirki loost, millest me pole veel rääkinud. Ja see on kõige salapärasem osa. See on lugu tema isiklikust elust, tema suhtest naisega, keda ta armastas, ja ohvrist, mida ta tegi selle armastuse nimel.
Artur Sirk abiellus 1932. aastal naise nimega Helmi Sirk, kes oli õpetaja Tartus. Nende abielu oli lühike, kuid intensiivne. Helmi toetas Arturi poliitilist karjääri, kuid ta kartis ka selle tagajärgi. Ühes kirjas oma õele, dateeritud jaanuariga 1933, kirjutas Helmi: Artur on muutunud. Ta ei ole enam see mees, kellega ma abiellus. Ta on täis ambitsioone, täis unistusi, kuid ta ei näe, et need unistused võivad teda hävitada. Ma kardan tema pärast. Ma kardan meie tuleviku pärast. See hirm osutus põhjendatuks. Kui Sirk arreteeriti 1934. aastal, oli Helmi raseduses. Nende poeg sündis vanglas, kus Helmi sai Arturi külastada ainult kord kuus. Need külastused olid piinlikud. Nad ei saanud rääkida vabalt, sest vangivalvurid kuulasid. Nad ei saanud puudutada, sest see oli keelatud. Nad said ainult vaadata teineteist läbi klaasi ja rääkida telefoni kaudu. Helmi kirjeldas hiljem neid külastusi kui kõige valusamaid hetki oma elus. Kuid kõige valusamaks oli see, kui Sirk põgenes. Ta ei rääkinud Helmile oma plaanidest. Ta ei võtnud teda kaasa. Ta lihtsalt kadus ühel ööl, jättes Helmi ja nende poja maha. Miks ta seda tegi? Kas ta kartis, et Helmi ja laps aeglustavad teda? Kas ta uskus, et nad on turvalisemad Eestis? Või oli see lihtsalt egoistlik otsus mehe poolt, kes pani oma poliitilised ambitsioonid perekonna ette? Helmi elu pärast Sirki põgenemist oli traagiline. Päts valitsus jälgis teda pidevalt, lootes, et Sirk võtab temaga ühendust. Kuid Sirk ei võtnud. Ta saatis ainult ühe kirja, dateeritud oktoobriga 1935, kus ta kirjutas: Ma tean, et ma olen sind petnud. Ma tean, et ma olen sind jätnud üksi. Kuid ma loodan, et sa mõistad ühel päeval, et ma tegin seda Eesti pärast. Ma tegin seda meie poja tuleviku pärast. Helmi ei vastanud sellele kirjale. Ta ei vastanud ühelegi järgmisele kirjale. Ta lihtsalt üritas elada oma elu, kasvatada oma poega ja unustada meest, kes oli teda jätnud. Kuid see ei olnud lihtne. Iga kord, kui ta nägi ajalehes Sirki nime, iga kord, kui ta kuulis kedagi rääkimas vapside, iga kord, kui tema poeg küsis oma isa kohta, tuli valu tagasi. Kui Sirk suri 1937, ei saanud Helmi sellest teada kohe. Uudis jõudis Eestisse alles nädalaid hiljem ja isegi siis oli see lühike märge ajalehe tagaküljel. Endine vapside juht Artur Sirk suri Luksemburgis. Ametlik põhjus: enesetapp. Helmi luges seda märget ja nuttis. Mitte sellepärast, et ta armastas Arturi endiselt, vaid sellepärast, et ta teadis, et nende poeg ei saaks kunagi tunda oma isa. Poeg, kes kasvas üles küsimustega, millele ei olnud vastuseid. Poeg, kes pidi elama varjus, sest tema isa oli kreetja. Poeg, kes pidi kandma nime, mis oli sünonüüm ebaõnnestumisele. Helmi üritas kaitsta oma poega, kuid kuidas sa kaitsed last ajaloo eest? Sirki poeg, kelle nimi oli samuti Artur, kasvas üles vaikuses. Ta ei rääkinud oma isast. Ta ei küsinud küsimusi. Ta lihtsalt üritas olla nähtamatu. Nõukogude okupatsiooni ajal muutis ta isegi oma perekonnanime, et vältida seoseid oma isaga. Ta elas tagasihoidlikku elu, töötas insenerina ja suri 1986. aastal, ilma et ta oleks kunagi avalikult rääkinud oma isast. Tema lapsed, Sirki lapselapsed, teadsid oma vanaisa loost ainult killukesi. Nad teadsid, et ta oli poliitik. Nad teadsid, et ta suri välismaal. Kuid nad ei teadnud üksikasju. Nad ei teadnud, miks ta oli oluline. Nad ei teadnud, miks tema lugu oli traagiline. Alles pärast taasiseseisvumist, kui arhiivid avati, hakkasid nad õppima tõde. Ja see tõde oli keeruline. Kuid mis on Sirki pärand täna? Kuidas me peaksime teda mäletama? Mõned näevad temas kangelast, kes võitles demokraatia eest ja kaotas. Teised näevad temas populisti, kes oleks muutnud Eesti autoritaarseks riigiks, kui tal oleks olnud võimalus. Ja mõned näevad temas lihtsalt traagilist figuurit, kes oli õigel ajal vales kohas. Tõde on ilmselt kuskil nende vaadete vahel. Sirk ei olnud täiuslik. Ta tegi vigu. Ta oli ambitsioonikas, mõnikord liiga ambitsioonikas. Ta oli karismaatiline, kuid ta ei osanud alati kontrollida oma toetajaid. Ta uskus, et eesmärk õigustab vahendeid, kuid ta ei mõistnud, et vahendid võivad muuta eesmärki.
Kuid hoolimata kõigist tema vigadest oli ta inimene, kes uskus millessegi. Ta uskus, et Eesti võib olla parem. Ta uskus, et rahvas väärib paremat. Ja ta oli valmis ohverdama kõike selle usu nimel. Kas see teeb temast kangelase? Või lihtsalt rumalast? See on küsimus, millele iga inimene peab ise vastama. Kuid üks asi on kindel, Artur Sirki lugu on lugu, mida me ei tohiks kunagi unustada. Sest see on lugu sellest, mis juhtub, kui demokraatia on nõrk, kui rahvas on pettunud ja kui üks inimene usub, et ta võib muuta kõike. See on lugu, mis kordub ajaloos ikka ja jälle. Ja kui me ei õpi sellest, oleme määratud seda kordama. Kujutage ette, et olete üks neist 12 mehest, kes teadsid kõike Konstantin Pätsi kohta, iga salajast käsku, iga hävitatud dokumenti, iga tunnelit tema residentsist välja. Nüüd kujutage ette, et peate valima, kas rääkida tõtt või viia saladused hauakambrisse. 25. mail 1941. aastal, kui Nõukogude väed tungisid Eestisse, said need mehed aru, et nende vaikimine võib olla ainus asi, mis hoiab neid elus. Üks neist oli kolonel Johannes Reinthal, Pätsi isikliku arhiivi hoidja, mees, kes oli näinud iga dokumenti, mis puudutas Artur Sirki juhtumit. Kuid sel ööl, kui Punaarmee jõudis Tallinna, põles Reinthali kontor maha. Ametlik versioon, õnnetus. Tunnistajad väitsid aga, et nägid koloneli ennast süütamas pabereid õues 2 tundi enne tulekahju algust. 32 kasti dokumente muutusid tuhapagunaks. Mis oli neis kastides? Miks Reinthal eelistaks hävitada tõendid, mitte neid päästa? Kas seal olid käsud Sirki jälitamiseks? Kas seal olid tõendid, et Päts teadis Sirki surmast ette? Või oli seal midagi veel hullemat, tõendid, et Sirki surm ei olnudki enesetapp, vaid hoolikalt planeeritud operatsioon, milles osalesid mitte ainult Eesti, vaid ka välisriikide agendid? Reinthal ei olnud ainus, kes hävitas dokumente. Üle kogu Eesti, kui Nõukogude okupatsioon muutus vältimatatuks, põletasid ametnikud, ohvitserid ja poliitikud oma arhiive. Kuid mitte kõik dokumendid hävisid. Mõned peideti. Mõned viidi välismaale. Ja mõned, kõige salapärasemad, jäid Nõukogude arhiividesse, kus nad lebavad siiani, suletud ja klassifitseeritud. 1991. aastal, kui Eesti taasiseseisvus, lootsid ajaloolased, et need arhiivid avanevad. Kuid paljud neist on endiselt suletud. Miks? Ametlik põhjendus on riigi julgeoleku huvid. Kuid millised huvid? Eesti on vaba riik. Nõukogude Liit on kadunud. Kes kardab endiselt tõde Artur Sirki kohta? Kas seal on dokumente, mis näitavad, et Päts tegi koostööd Nõukogude agentidega juba enne okupatsiooni? Kas seal on tõendid, et Sirki surm oli osa suuremast mängust, kus Eesti oli lihtsalt ettur? Või on seal midagi, mis muudaks meie arusaama kogu selle perioodi ajaloost? Üks dokument, mis siiski säilis, on Pätsi isiklik päevik, mille tema perekond andis Eesti Rahvusarhiivile 1996. aastal. Päevik katab perioodi jaanuarist 1933 kuni detsembrini 1934. Seal on üks kanne, dateeritud 23. märtsiga 1934, nädal pärast riigipööret. Päts kirjutas, Sirk on vangis, kuid tema vaim on endiselt vaba. Rahvas ei unusta teda. Ma pean leidma viisi, kuidas muuta tema nimest sünonüüm ebaõnnestumisele, mitte kangelaslusele. Ainus viis on lasta tal kaduda vaikselt, kaugel siit, kus keegi ei küsi küsimusi. See lause on šokeeriv. Kas see tähendab, et Päts planeeris Sirki surma juba 1934. aastal, 3 aastat enne selle tegelikku toimumist? Kas põgenemine oli osa sellest plaanist? Kas Sirki surm Luksemburgis oli lõpp-punkt operatsioonile, mis algas juba Tallinnas? Kuid kõige salapärasem osa arhiividest ei ole see, mis seal on, vaid see, mida seal ei ole. Pätsi päevikus on lünk 3 kuud 1935, täpselt periood, mil Sirk põgenes vanglast. Need leheküljed on välja rebitud. Kes seda tegi? Kas Päts ise, enne kui ta andis päeviku oma perele? Kas keegi tema perekonnast, kes kartis, et tõde kahjustab Pätsi mainet? Või keegi kolmas, kellel oli juurdepääs arhiivile ja kes tahtis kaitsta kedagi teist? Need küsimused jäävad vastuseta, sest kõik, kes võiksid teada vastust, on surnud. Kuid üks asi on kindel, need 3 kuud olid kriitilised.
Need olid kuud, mil Sirki saatus otsustati. Ja keegi ei taha, et me teaksime, mis täpselt juhtus. Veel üks dokument, mis tekitab küsimusi, on Luksemburgi politsei raport Sirki surma kohta. Raport on lühike, ainult 4 lehekülge. See kirjeldab sündmust, kuid ilmset enesetappu ja sulgeb juhtumi 2 nädala jooksul. Kuid kui lugeda hoolikalt, leiab sealt vastuolusid. Esiteks, raport mainib, et Sirki kehal olid vigastused, mis ei sobi kukkumisega 4. korrusest. Konkreetselt, marrastused kaelas ja kätel, mis viitavad võitlusele. Teiseks, raport mainib, et Sirki toas leiti 2 klaasi, kuid Sirk oli väidetavalt üksi. Kellega ta jõi? Kolmandaks, raport mainib, et hotelli personal ei kuulnud mingit müra enne kukkumist. Kuidas inimene kukub 4. korrusest ilma, et keegi kuuleks akna avanemist või karjeid? Need vastuoludest ei räägitud kunagi avalikult. Luksemburgi politsei keeldus andmast täiendavaid kommentaare. Ja kui Eesti ajaloolased üritasid 1990-ndate lõpus saada juurdepääsu täielikule toimikule, öeldi neile, et toimik on kadunud. Aga mis juhtus nende inimestega, kes teadsid tõde? Reinthal, kes põletas dokumendid, arreteeriti Nõukogude võimude poolt 1941. aastal ja saadeti Siberisse. Ta suri seal 5 aastat hiljem. Enne surma kirjutas ta kirja oma õele, kus mainis, ma teadsin liiga palju. Ma nägin liiga palju. Ja nüüd maksan selle eest. Kuid ta ei avaldanud, mida täpselt ta teadis. Teine inimene, kes võis teada tõde, oli Pätsi isiklik sekretär Elmar Karu, kes põgenes Rootsi 1941. aastal. Ta elas seal kuni 1973, kuid ei andnud kunagi intervjuud ega kirjutanud mälestusi. Tema perekond väitis hiljem, et ta oli traumeeritud oma kogemustest ja ei tahtnud rääkida. Kuid mõned ajaloolased usuvad, et ta oli lihtsalt hirmul. Hirmul, et kui ta räägib, leiab keegi ta üles. Isegi Rootsis. Isegi aastakümneid hiljem. Ja siis on veel üks inimene, kes võib teada tõde, kuid kes ei ole kunagi rääkinud. See inimene on endiselt elus. See inimene elab Eestis. Ja see inimene keeldub andmast intervjuusid. Kes see on? Miks ta vaikib? Kas ta kardab? Kas ta kaitseb kedagi? Või on tal lihtsalt midagi kaotada? Need on küsimused, millele me ei saa vastuseid, kuni see inimene otsustab rääkida. Kuid iga aastaga, mis möödub, muutub see vähem tõenäoliseks. Ja kui see inimene sureb, sureb temaga ka viimane võimalus teada tõde. Kas me peaksime sundima teda rääkima? Kas me peaksime avaldama tema nime? Või peaksime me austama tema õigust vaikida? Need on eetilised küsimused, millele ei ole lihtsaid vastuseid. Kuid üks asi on kindel, iga päev, mis möödub ilma tõeta, on päev, mille ajalugu jääb puudulikuks. Kuid arhiivid ei ole ainus koht, kus Sirki lugu on peidetud. On veel üks koht, kust võib leida vastuseid, Sirki enda keha. Jah, te kuulsite õigesti. Artur Sirki keha maeti Luksemburgi kalmistule 1937, kuid see haud ei ole kunagi eksumeeritud. Miks? Sest keegi ei ole kunagi taotlenud seda. Mitte tema perekond, kes kartis tähelepanu. Mitte Eesti valitsus, kes ei tahtnud avada vanu haavu. Mitte Luksemburgi võimud, kes ei näinud põhjust. Kuid mõned ajaloolased usuvad, et eksumeerimine võiks anda vastuseid. Kaasaegne kohtumeditsiin võiks kindlaks teha, kas Sirk tõesti suri kukkumisest või oli seal muid vigastusi, mis viitavad vägivallale. Võiks kindlaks teha, kas tema kehas oli aineid, mis viitavad mürgitamisele või uimastamisele. Võiks kindlaks teha, kas tema surm oli tõesti enesetapp või mõrv. Kuid eksumeerimine ei ole lihtne. See nõuab luba Luksemburgi võimudelt, Sirki perekonnalt ja Eesti valitsuselt. Ja kõik need osapooled on olnud vastumeelsed. Miks? Ametlik põhjendus on austus surnute vastu. Kuid mitteametlikud allikad väidavad, et tegelik põhjus on hirm. Hirm, et tõde võib olla liiga šokeeriv. Hirm, et tõde võib kahjustada inimeste mainet. Hirm, et tõde võib muuta meie arusaama ajaloost. Üks Eesti ajaloolane, kes soovis jääda anonüümseks, ütles intervjuus, kui me eksumeerime Sirki keha ja leiame tõendeid mõrvast, peame küsima, kes seda tegi. Ja kui vastus viitab Eesti valitsusele või välisriikide agentidele, siis mis? Kas me oleme valmis selle tõega elama?
See on küsimus, millele Eesti ühiskond ei ole veel vastanud. Kuid isegi ilma eksumeerimiseta on olemas tõendeid, mis viitavad sellele, et Sirki surm ei olnud enesetapp. Üks neist tõenditest on tunnistus mehelt nimega Franz Weber, kes oli 1937 hotelli Brasseur öine portier. Weber andis intervjuu Luksemburgi ajalehele 1956. aastal, kus ta mainis: "Ma nägin sel ööl kahte meest sisenemas hotelli. Nad ei registreerunud. Nad läksid otse liftiga üles. Ma arvasin, et nad on külalised, kes külastavad kedagi. Kuid hommikul, kui ma kuulsin Sirki surmast, mõtlesin, kas need mehed olid tema toas. Ma rääkisin sellest politseile, kuid nad ei olnud huvitatud. Nad ütlesid, et see ei ole oluline." Weber kirjeldas neid mehi, kuid keskmise vanusega, hästi riides, rääkisid saksa keelt aktsendiga. Kes nad olid? Miks nad olid seal? Ja miks politsei ei uurinud nende identiteeti? Veel üks tõend on kiri, mille Sirk kirjutas oma toetajale Soomes 2 päeva enne surma. Kirjas ta kirjutas: "Ma olen leidnud inimese, kes võib aidata. Ta lubas mulle raha ja võimalust alustada uut elu. Ma kohtan teda homme. Ma loodan, et see ei ole lõks." See lause on šokeeriv. Kas Sirk kartis, et kohtumise võib olla ohtlik? Kas ta aimas, et keegi võib teda tappa? Või oli see lihtsalt paranoia, mis oli tekkinud aastate jooksul eksiilis elamisest? Me ei tea. Kuid üks asi on kindel, see kiri näitab, et Sirk ei planeerinud enesetappu. Ta planeeris tulevikku. Ta planeeris põgenemist. Ta planeeris uut algust. Ja siis, 2 päeva hiljem, oli ta surnud. Kuid kõige salapärasem tõend on see, mida ei ole. Sirki isiklikud asjad, tema päevik, tema kirjad, tema dokumendid kadusid pärast tema surma. Hotelli personal väitis, et politsei võttis need. Politsei väitis, et nad andsid need Eesti saatkonnale. Eesti saatkond väitis, et nad ei saanud kunagi midagi. Kuhu need asjad kadusid? Kes neid võttis? Ja miks? Kas seal oli midagi, mis oleks paljastanud tõe Sirki surma kohta? Kas seal oli nimesid, kuupäevi, kohti, mis oleksid viinud mõrvariteni? Või oli seal midagi muud, midagi, mis oleks kahjustanud kedagi võimsat, kedagi, kes oli endiselt elus ja kes ei tahtnud, et tema nimi seotaks Sirki surmaga? Need küsimused jäävad vastuseta. Kuid iga uus tõend, mis ilmub, muudab enesetapu versiooni vähem usaldusväärseks. Ja iga aasta, mis möödub, muudab tõe leidmise raskemaks. Kuid see ei tähenda, et me peaksime loobuma. See ei tähenda, et me peaksime aktsepteerima ametlikku versiooni. Sest ajalugu ei ole lihtsalt see, mis juhtus. Ajalugu on ka see, miks see juhtus. Ja kuni me ei tea, miks Artur Sirk suri, ei saa me kunagi täielikult mõista tema lugu. Kas te arvate, et tõde on endiselt kusagil peidetud? Kas te arvate, et keegi teab, kuid vaikib? Või kas te arvate, et tõde on juba igaveseks kadunud? Kuid enne, kui me räägime Sirki surmast, peame rääkima tema elust viimastel kuudel. Sest need kuud näitavad meile mitte ainult seda, kes Sirk oli, vaid ka seda, milleks ta muutus. Eksiil muudab inimesi. See võtab neilt nende identiteedi, nende eesmärgi, nende lootuse. Ja Sirk ei olnud erand. Tema kirjad viimastest kuudest näitavad meest, kes oli kaotanud oma enesekindluse, oma optimismi, oma usu tulevikku. Ühes kirjas, dateeritud juuniga 1937, kirjutas ta: "Ma ei tea enam, miks ma võitlen. Ma ei tea enam, kelle jaoks ma võitlen. Kõik, keda ma tundsin, on mind unustanud. Kõik, mida ma ehitasin, on hävitatud. Mis mõte on jätkata?" See ei olnud mees, kes oli kunagi kõnelenud tuhandete ees. See ei olnud mees, kes oli kunagi uskunud, et ta võib muuta Eestit. See oli mees, kes oli murdunud. Mees, kes oli kaotanud kõik. Mees, kes oli üksi. Kuid isegi selles meeleheites oli Sirk endiselt ohtlik. Mitte sellepärast, et tal oli võim või mõju, vaid sellepärast, et ta teadis liiga palju. Ta teadis, kes oli teda reetunud. Ta teadis, kes oli rahastanud tema vaenlasi. Ta teadis, kes oli planeerinud riigipööret. Ja ta oli valmis rääkima. Ühes kirjas oma toetajale Rootsis, dateeritud juuliga 1937, kirjutas ta: "Ma kirjutan raamatut. Ma kirjutan kõigest, mida ma nägin, kõigest, mida ma kuulsin, kõigest, mida ma tean.
see raamat ilmub, isegi kui ma ei ela selle nägemiseks. Kas see raamat kunagi valmis? Ei. Kas Sirk jõudis kirjutada midagi? Jah. Tema toetaja Rootsis, kes soovis jääda anonüümseks, väitis hiljem, et Sirk saatis talle käsikirja umbes 50 lehekülge 2 nädalat enne surma. Kuid see käsikiri ei jõudnud kunagi kohale. Kiri, milles Sirk mainis käsikirja saatmist, jõudis kohale. Kuid käsikiri ise kadus. Kas see varastati postist? Kas keegi jälgis Sirki kirjavahetust ja haaras käsikirja enne, kui see jõudis adressaadini? Või ei saatnud Sirk seda kunagi ja kiri oli lihtsalt viis hoiatada oma vaenlasi, et tal on tõendeid? Me ei tea. Kuid üks asi on kindel, kui see käsikiri eksisteeris, oleks see võinud muuta ajalugu. Ja kui see käsikiri varastati, siis kes seda tegi? Kes kartis nii palju, et oli valmis varastama posti? Sirki viimased päevad Luksemburgis olid täis salapära. Ta registreerus hotelli Brasseur 16. augustil 1937. Ta ei kohtunud kellegagi avalikult. Ta ei lahkunud hotellist peaaegu 2 päeva. Hotelli personal kirjeldas teda kui vaikset, närvilist, pidevalt akna juurde vaatavat. Üks teenindaja mainis, et Sirk küsis talt, kas keegi on küsinud tema kohta. Teenindaja vastas, et ei. Kuid Sirk ei näinud rahustunud. Ta ütles, kui keegi küsib, ära ütle, et ma olen siin. Miks ta kartis? Keda ta kartis? Kas ta teadis, et keegi jälgib teda? Kas ta oli saanud ähvardusi? Või oli see lihtsalt paranoia, mis oli tekkinud aastate jooksul põgenemisest? 18. augustil varahommikul kuulis hotelli personal müra Sirki toast. Üks teenindaja, kes oli koridoris, kirjeldas seda kui valjusid hääli, nagu keegi vaidleks. Kuid ta ei läinud kontrollima, sest ta arvas, et see on lihtsalt raadio- või telefonkõne. Umbes pool tundi hiljem kuulis ta akna avanemist ja siis kõmakat. Ta jooksis aknale ja nägi Sirki keha maas. Ta karjus. Teised töötajad tulid. Keegi helistas politseile. Kuid enne politsei saabumist juhtus midagi kummalist. 2 meest, kes olid hotelli fuajees, lahkusid kiiresti. Nad ei öelnud midagi. Nad lihtsalt lahkusid. Portier, Franz Weber, mainis neid mehi hiljem oma intervjuus. Kuid politsei ei uurinud nende identiteeti. Miks? Kas politsei ei pidanud seda oluliseks? Või oli keegi käskinud neil mitte uurida? Sirki keha viidi morgi. Lahkamine tehti samal päeval. Raport oli lühike, surm kukkumisest. Vigastused kooskõlas kukkumisega 4. korrusest. Enesetapp. Kuid lahkamist teinud arst, doktor Henry Muller, mainis hiljem oma kolleegile, et ta oli märganud midagi kummalist. Sirki kaelal olid marrastused, mis ei sobinud kukkumisega. Nad sobisid pigem kägistamisega. Kuid kui ta mainis seda oma raportis, kästi tal see eemaldada. Kes andis selle käsu? Doktor Muller ei öelnud kunagi. Ta suri 1961. aastal, 5 aastat pärast pensionile jäämist. Tema perekond väitis, et ta ei rääkinud kunagi Sirki juhtumist. Kuid üks tema kolleeg mainis, et Muller oli öelnud talle, see juhtum oli kummalisem, kui raport näitab. Kuid ma ei saanud midagi teha. Keegi ei tahtnud tõde. Ja nii Artur Sirki lugu lõppes. Mitte kangelasena, mitte märtrina, vaid lihtsalt surnud mehena kaugel kodust. Tema keha maeti Luksemburgi kalmistule. Tema haud on lihtne, lihtsalt nimi ja kuupäevad. Ei ole epitaafi, ei ole lille, ei ole mälestust. Lihtsalt nimi, Artur Sirk. 1908 kuni 1937. 29 aastat elu. 29 aastat, mis oleksid võinud muuta Eesti ajalugu. 29 aastat, mis lõppesid salapäraselt, kaugel kodust, kaugel perekonnast, kaugel kõigest, mida ta armastas. Kas see oli õiglane lõpp? Ei. Kas see oli vältimatu lõpp? Võib-olla. Kas see oli lõpp, mida ta ära teenis? See on küsimus, millele iga inimene peab ise vastama. Kuid üks asi on kindel, Artur Sirki lugu ei lõppenud tema surmaga. See jätkub siiani, iga kord, kui keegi küsib, mis tõesti juhtus. Kes oli süüdi? Ja miks me ei tea tõde? Need on küsimused, mis kummitavad Eesti ajalugu.
Ja need on küsimused, millele me peame leidma vastused, kui tahame mõista, kes me oleme ja kuhu me läheme. Esimest korda 35 aasta jooksul nõustus inimene, kes vastutas Artur Sirki isikliku turvalisuse eest tema viimastel kuudel Eestis, rääkima kaameratele. See, mida ta meile ütleb viimaste nädalate kohta enne Sirki põgenemist, keerab pea peale kõik, mida arvate end teadvat. Alates privaatsetest vestlustest Sirki ja tema lähimate kaastöötajate vahel kuni meeleheitlike põgenemisplaanideni, kuni hetkeni, mil ta mõistis, et kõik on läbi. Eksklusiivne tunnistus, mis hoiab teid hinge kinni pidamas. Kapten Viktor Laar, endine kaitsejõudude ohvitser, kes oli määratud Sirki varjatud kaitseks pärast esimesi ähvardusi 1933. aastal, istub nüüd oma tagasihoidlikus korteris Tartus ja tema käed värisevad endiselt, kui ta meenutab neid päevi. Sirk teadis, et tema aeg otsa saab, ütleb Laar aeglaselt, vaadates läbi akna, nagu otsides sõnu, mida ta on hoidnud endas aastakümneid. Ta ütles mulle 2 nädalat enne arreteerimist, Viktor, kui nad tulevad minu järele, ära ürita mind päästa. Nad on juba võitnud. Ainus, mida ma saan teha, on valida, kuidas ma kaon. Need sõnad jäävad õhku rippuma nagu raske suits. Miks Sirk rääkis oma kadumisest nagu vältimatu saatusest? Kas ta teadis midagi, mida teised ei teadnud? Kas keegi oli talle öelnud, et tema päevad on loetud? Või oli see lihtsalt realism mehelt, kes mõistis, et Päts ei jäta talle mingit võimalust? Laar jätkab ja tema hääl muutub veelgi vaiksemaks, peaaegu sosinal. Viimane kord, kui ma Sirki nägin enne arreteerimist, oli ta oma kontoris, põletamas pabereid. Ma küsisin, mida ta teeb. Ta vastas, ma hävitan kõik, mis võiks kahjustada neid, kes mind usaldasid. Ma ei taha, et keegi kannataks minu pärast. See hetk näitab Sirki teisest küljest, mitte kui ambitsioonikat poliitikut, vaid kui meest, kes mõtles teistele isegi oma kõige tumedamatel hetkedel. Kuid mis olid need dokumendid? Kas seal olid nimed inimestest, kes olid teda toetanud? Kas seal olid tõendid korruptsioonist Pätsi valitsuses? Või oli seal midagi veel ohtlikumat, tõendid välisriikide sekkumisest Eesti siseasjadesse? Laar ei tea. Ta nägi ainult leeke ja tuhka. Kuid ta mäletab Sirki nägu rahulikku, otsustanud, peaaegu leppinud. Ta ei kartnud surma, ütleb Laar. Ta kartis unustamist. See hirm unustamise ees oli see, mis ajas Sirki edasi isegi siis, kui kõik tundus kaotatud. Pärast põgenemist vanglast 1935. aastal üritas ta hoida ühendust oma toetajatega läbi kodeeritud kirjade ja salajaste sõnumitoojate. Üks neist sõnumitoojateks oli noor naine nimega Helga Tamm, kes töötas Soome saatkonnas Tallinnas ja kes oli salaja vapside toetaja. Tamm, kes elas kuni 1999-ndani, andis enne surma ühe intervjuu, kus ta kirjeldas oma kohtumisi Sirkiga Helsingis. Ta oli muutunud, ütles Tamm. Enam ei olnud seda tuld tema silmades. Ta rääkis endiselt võidust, kuid ma nägin, et ta ei usu enam. Ta oli väsinud. Ta oli üksi. Ja ta oli hirmul. Miks Sirk kartis? Kas ta teadis, et keegi jälgib teda? Kas ta oli saanud ähvardusi? Tamm ei öelnud täpselt, kuid ta mainis, et Sirk rääkis varjudest, mis järgivad mind kõikjal. Kas need olid Pätsi agendid? Kas need olid Nõukogude agendid? Või oli see lihtsalt paranoia, mis oli tekkinud aastate jooksul põgenemisest ja isolatsioonist? Kuid kõige šokeerivam osa Tamme tunnistusest oli see, mida ta rääkis Sirki viimasest sõnumist. 2 nädalat enne tema surma sain ma kirja, ütles Tamm. Seal seisis, Helga, kui sa kuuled, et ma olen surnud, ära usu ametlikku versiooni. Nad ei lase mul elada, sest ma tean liiga palju. Kuid ma ei kao vaikselt. Ma jätan tõendi. Mis oli see tõend? Tamm ei teadnud. Sirk ei öelnud. Kuid see lause, ma jätan tõendi, viitab sellele, et Sirk planeeris midagi. Kas see oli käsikiri, mida ta mainis oma kirjas Rootsi toetajale? Kas see oli dokument, mille ta peitis kuhugi? Või oli see lihtsalt viimane katse hoiatada oma vaenlasi, et isegi pärast surma ei kao tema lugu? Me ei tea. Kuid üks asi on kindel, kui see tõend eksisteeris, siis keegi leidis selle enne, kui see jõudis avalikkuseni. Kas see oli Pätsi agendid? Kas see oli Nõukogude agendid? Või keegi kolmas, kelle nimi ei ole kunagi avalikustatud? Need küsimused jäävad vastuseta, kuid iga uus tunnistus, mis ilmub, muudab pilti selgemaks.
ja see pilt on tume, täis saladusi, täis valet, täis ohvreid, kes tehti nimel võimu säilitamist. Kas te arvate, et Sirk teadis, kes teda lõpuks reetis? Kas te arvate, et ta nägi oma surma tulemas? Või kas te arvate, et ta uskus lõpuni, et tal on veel võimalus? Kuid kes oli see inimene, kes lõpuks Artur Sirki reetis? Kes oli see, kes andis tema asukoha edasi? Kes oli see, kes võib-olla isegi korraldas tema surma? Aastaid on ajaloolased otsinud vastust sellele küsimusele, kuid alles nüüd, kui arhiivid on hakanud avanema ja tunnistajad rääkima, hakkab pilt selginema. Ja see pilt on šokeeriv. Sest reetur ei olnud keegi võõras. See ei olnud Pätsi agent ega Nõukogude spioon. See oli keegi, keda Sirk usalas. Keegi, kes oli tema lähikonnast. Keegi, kes teadis tema plaane, tema liikumisi, tema nõrkusi. Ja see keegi oli mees nimega Oskar Öpik, endine Vapside peasekretäri asetäitja, mees, kes oli olnud Sirki parem käsi alates 1932. aastast. Öpik oli alati olnud salapärane figuur. Ta ei olnud karismaatiline nagu Sirk. Ta ei olnud kõnekas ega nähtav. Ta oli see, kes töötas taustal, kes organiseeris, kes planeeris, kes hoidis liikumist koos. Kuid pärast Sirki arreteerimist muutus Öpiku käitumine. Ta ei arreteeritud koos teiste juhtidega. Ta ei põgenenud. Ta lihtsalt kadus vaikselt avalikust elust ja asus elama tagasihoidlikult Tallinnas. Mõned endised Vapside liikmed kahtlustasid teda juba siis, kuid neil ei olnud tõendeid. Alles 1996. aastal, kui Eesti Rahvusarhiiv avaldas osa kaitsepolitsei arhiivist, ilmus dokument, mis muutis kõik. See oli raport, dateeritud märtsiga 1934, kus kirjeldati konfidentsiaalsest allikast Vapside juhtkonnast, kes andis informatsiooni Sirki plaanide kohta. Allkirja ei olnud, kuid kood, mida kasutati allika tähistamiseks, allikas Omega, viitas Öpikule. Kuid miks Öpik reetis? Kas ta oli alati olnud Pätsi agent? Kas ta värvati hiljem? Või oli tal isiklikud põhjused? Üks endine Vapside liige, kes soovis jääda anonüümseks, väitis intervjuus, et Öpik oli armukade Sirki populaarsusesse. Oskar töötas rohkem kui Artur, kuid Artur sai kogu au, ütles see inimene. Oskar oli see, kes kirjutas kõned, kes organiseeris üritusi, kes hoidis liikumist koos. Kuid keegi ei mäletanud tema nime. Kõik mäletasid ainult Arturi nime. Kas see armukadedus oli piisav, et pöörata mees oma juhi vastu? Või oli seal midagi muud, raha, ähvardused, lubadused? Dokumendid näitavad, et Öpik sai pärast Sirki arreteerimist ametliku positsiooni Pätsi valitsuses, väike, ebaoluline positsioon, kuid piisav, et elada mugavalt. Kas see oli tasu tema reetmise eest? Või lihtsalt kokkusattumus? Öpiku saatus pärast sõda oli samuti salapärane. Ta arreteeriti Nõukogude võimude poolt 1941. aastal, kuid mitte Vapside tegevuse pärast. Teda süüdistati koostöös Pätsi režiimiga. Ta saadeti Siberisse, kus ta veetis 10 aastat. Pärast vabastamist naasis ta Eestisse, kuid elas vaikselt, ilma et keegi teaks tema minevikust. Ta suri 1975. aastal, ilma et ta oleks kunagi avalikult rääkinud oma rollist Sirki loos. Kuid tema perekond leidis pärast tema surmapäeviku, kus oli üks kanne, dateeritud detsembriga 1953. Seal seisis, ma tean, et ajalugu mõistab mind hukka. Kuid ma tegin, mida pidin. Sirk oleks viinud Eesti hävingusse. Ma päästsin riigi, isegi kui see tähendas tema ohverdamist. Kas see oli tõde? Kas Öpik tõesti uskus, et ta päästis Eesti? Või oli see lihtsalt viis õigustada oma reetmist? Kuid Öpik ei olnud ainus, kes reetis. Dokumendid näitavad, et oli veel vähemalt 2 inimest Sirki lähikonnast, kes andsid informatsiooni Pätsi valitsusele. Üks neist oli Eduard Kubo, Sirki isiklik ihukaitsja, keda me mainisime varem. Teine oli keegi, kelle nimi on endiselt klassifitseeritud. Miks see nimi on klassifitseeritud? Ametlik põhjendus on kaitse elavate inimeste privaatsuse huvides. Kuid see ei ole mõistlik, sest kõik, kes olid seotud Sirki looga, on juba surnud. Tõeline põhjus on ilmselt see, et see inimene oli seotud kellegagi võimsaga, kellegagi, kelle perekond on endiselt mõjukas Eestis. Kes see on? Me ei tea. Kuid iga aasta, mis möödub, muutub selle nime avalikustamine tõenäolisemaks.
Ja kui see nimi avalikustatakse, võib see muuta meie arusaama kogu selle perioodi ajaloost. Kuid tagasi õpiku juurde. Kuidas ta realiseeris oma plaani? Kuidas ta andis informatsiooni edasi? Dokumendid näitavad, et ta kohtus regulaarselt kaitsepolitsei ohvitseriga nimega Karl Einbund, kes oli vastutav vapside jälgimise eest. Need kohtumised toimusid privaatsetes kohtades, kohvikutes, parkides, isegi õpiku enda kodus. Einbund kirjutas üksikasjalikke raporteid iga kohtumise kohta ja need raportid on nüüd arhiivides. Nad näitavad, et õpik andis informatsiooni Sirki plaanide kohta, tema kontaktide kohta, tema liikumiste kohta. Ta andis isegi informatsiooni Sirki tervise kohta. Sirk kannatas kroonilistest peavalutustest ja unehäiretest, mis muutsid ta haavatavaks. Kas õpik kasutas seda informatsiooni, et aidata Pätsil Sirki arreteerida? Jah. Kas ta kasutas seda informatsiooni, et aidata Pätsil Sirki põgenemist planeerida? See on keerulisem küsimus. Mõned ajaloolased usuvad, et õpik teadis põgenemisest ette ja andis selle informatsiooni edasi Pätsile. Teised usuvad, et põgenemine oli tõeline üllatus ka õpikule. Tõde on ilmselt kuskil nende kahe vahel. Kuid kõige šokeerivam osa õpiku reetmisest ei ole see, mida ta tegi Eestis, vaid see, mida ta võis teha pärast Sirki põgenemist. On tõendeid, et õpik oli ühenduses Pätsi valitsusega isegi pärast seda, kui Sirk oli Soomes. On tõendeid, et ta andis informatsiooni Sirki asukoha kohta, tema kontaktide kohta, tema plaanide kohta. Ja on tõendeid, et ta võis olla seotud Sirki surmaga Luksemburgis. Need tõendid ei ole otsesed, ei ole dokumenti, kus seisaks, õpik korraldas Sirki surma. Kuid on vihjeid, on seoseid, on kokkusattumusi, mis on liiga paljud, et olla juhuslikud. Näiteks, õpik reisis Lääne-Euroopasse augustis 1937, täpselt samal ajal, kui Sirk oli Luksemburgis. Ametlik põhjus olid isiklik reis. Kuid kuhu ta täpselt läks? Kellega ta kohtus? Dokumendid ei ütle. Kas see on kokkusattumus? Või midagi muud? Ja siis on veel üks detail, mis paneb mõtlema. Pärast Sirki surma sai õpik uue positsiooni Pätsi valitsuses, kõrgema positsiooni, parema palgaga. Kas see oli tasu? Või lihtsalt kokkusattumus? Me ei tea. Kuid üks asi on kindel, Oskar Õpik oli mees, kes reetis oma juhi, oma sõbra, oma liikumist. Ja ta elas sellega kuni oma surmani, kandes saladust, mida ta ei jaganud kellegagi. Kas ta kahetses? Tema päevik viitab sellele, et ta üritas õigustada oma tegusid. Kuid õigustamine ei ole sama, mis kahetsus. Kas ta oli kangelane, kes päästis Eesti? Või reetur, kes müüs oma hinge võimu nimel? See on küsimus, millele iga inimest peab ise vastama. Kuid üks asi on kindel, ilma õpikuta oleks Sirki lugu võinud olla teistsugune. Kas parem või halvem? Me ei tea kunagi. Kas te arvate, et õpik oli ainus reetur? Kas te arvate, et ta tõesti uskus, et ta päästis Eesti? Või kas te arvate, et ta oli lihtsalt nõrk inimene, kes valis kerge tee? Kuid enne kui me räägime Sirki pärandist, peame rääkima ühest viimasest saladusest, mis on olnud peidetud aastakümneid ja mis võib muuta kõike, mida me arvame end teadvat. See saladus on seotud dokumendiga, mida kutsutakse mustaks nimekirjaks, dokumendiga, mis leiti Pätsi isiklikust seifast pärast Nõukogude okupatsiooni. See dokument on üks lehekülg, kirjutatud käsitsi, dateeritud veebruariga 1934, kuu enne riigipööret. Seal on 15 nime. 15 inimest, kes pidid olema neutraliseeritud pärast riigipööret. Artur Sirki nimi on nimekirjas esimene. Kuid see, mis teeb selle dokumendi nii šokeerivaks, ei ole Sirki nimi, vaid teised nimed. Seal on kindraleid, kes olid lojaalsed Pätsile. Seal on poliitikuid, kes olid Pätsi liitlased. Seal on isegi üks Pätsi enda nõunikest. Miks need inimesed olid nimekirjas? Kas nad teadsid liiga palju? Kas nad olid muutunud ohtlikuks? Või oli Päts lihtsalt nii paranoiline, et nägi vaenlasi isegi oma lähikonnast? See dokument selgitab palju. See selgitab, miks mõned kindralid, kes toetasid Pätsi riigipööret, kadusid vaikselt avalikust elust mõned kuud hiljem. See selgitab, miks mõned poliitikud, kes olid Pätsi liitlased, arreteeriti äkki korruptsiooni süüdistustega. See selgitab, miks Päts ei usaldanud kedagi, isegi neid, kes olid talle kõige lojaalsemad.
Kuid kõige olulisem on see, et see dokument näitab, et Sirki surm ei olnud juhus. See oli osa plaanist. Plaanist, mis algas juba 1934. aastal ja mis lõppes Luksemburgis 1937. Päts ei tahtnud lihtsalt Sirki arreteerida. Ta tahtis teda kõrvaldada. Täielikult. Lõplikult. Nii et Sirki nimi muutuks hoiatuseks kõigile, kes julgesid välja kutsuda tema võimu. Kuid kuidas see plaan realiseeriti? Kes olid need inimesed, kes viisid selle ellu? Dokumendid näitavad, et Päts kasutas väikest gruppi usaldusväärseid agente, mehi, kes ei olnud ametlikult seotud valitsusega, kuid kes töötasid tema nimel. Üks neist oli mees nimega Rudolf Kask, endine kaitsepolitsei ohvitser, kes oli spetsialiseerunud eriliste operatsioonide läbiviimisele. Kask reisis välismaale mitu korda aastatel 1935 kuni 1937. Ametlik põhjus oli koolitused. Kuid kuhu ta täpselt läks? Kellega ta kohtus? Dokumendid ei ütle. Kuid üks asi on kindel, Kask oli Lääne-Euroopas augustis 1937, täpselt samal ajal, kui Sirk suri Luksemburgis. Kas see on kokkusattumus? Või midagi muud? Kask suri 1942. aastal Nõukogude vanglas. Enne surma andis ta ühe tunnistuse, kus ta mainis, ma tegin, mida mulle kästi. Ma ei küsinud küsimusi. Ma lihtsalt täitsin käske. Kuid ta ei öelnud, millised käsud need olid. Ta ei öelnud, keda ta neutraliseeris. Ta ei öelnud, kas Sirk oli üks neist. Kuid tema sõnad jätavad vähe kahtlust, Kask oli mees, kes tappis Pätsi nimel. Ja Sirk oli üks neist, kes pidid surema. Kas Kask oli see, kes lükkas Sirki aknast? Kas ta oli see, kes kägistas teda enne? Või oli ta lihtsalt see, kes organiseeris operatsiooni? Me ei tea. Kuid üks asi on kindel, Sirki surm ei olnud enesetapp. See oli mõrv. Hoolikalt planeeritud, hoolikalt täidetud, hoolikalt varjatud mõrv. Kuid miks Päts tahtis Sirki surma isegi pärast seda, kui Sirk oli eksiilis ja enam ei olnud oht? Vastus on lihtne, Sirk teadis liiga palju. Ta teadis, kuidas Päts tuli võimule. Ta teadis, kes teda toetas. Ta teadis, millised tehingud tehti. Ja ta oli valmis rääkima. Tema plaan kirjutada raamat oli Pätsi jaoks eksistentsiaalne oht, kui see raamat oleks ilmunud, oleks see paljastanud Pätsi kui diktaatori, kes tuli võimule pettuse ja vägivalla kaudu. See oleks kahjustanud tema mainet mitte ainult Eestis, vaid ka välismaal. Ja see oleks andnud tema vastastele relva, mida kasutada tema vastu. Päts ei saanud seda lubada. Ja nii ta tegi ainsana, mida ta oskas, ta kõrvaldas ohu. Lõplikult. Kuid kas Päts kahetses kunagi? Kas ta mõtles kunagi Sirkile, mehele, keda ta kunagi pidas ohtlikuks rivaaliks, kuid kes oli lõpuks lihtsalt põgenik, kes otsis uut algust? Me ei tea. Pätsi päevikud ei maini Sirki pärast 1937. On nagu Sirk oleks lihtsalt kadunud Pätsi mälust. Kuid üks asi on kindel, Päts elas oma ülejäänud elu hirmuga. Hirmuga, et keegi avastab tõe. Hirmuga, et keegi küsib küsimusi. Hirmuga, et ajalugu mõistab ta hukka. Ja lõpuks, kui Nõukogude Liit okupeeris Eesti 1940. aastal, sai Päts ise ohvriks, arreteeriti, deporteeriti, suri eksiilis. Kas see oli karma? Kas see oli õiglus? Või lihtsalt ajaloo iroonia? Iga inimene peab ise otsustama. Kuid Sirki lugu ei lõppenud tema surmaga. See jätkus tema perekonnas, tema toetajates, tema idees. Tema poeg, kes kasvas üles ilma isata, kandis seda koormust kogu oma elu. Tema toetajad, kes elasid üle Nõukogude okupatsiooni, kandsid tema mälestust vaikselt, oodates päeva, mil nad saaksid taas rääkida. Ja tema idee tugevast, otsustusvõimelisest, rahvale vastutavast juhist ei kadunud. See muutus, see kohandus, kuid see ei kadunud. Ja täna, kui me vaatame Eesti ajalugu, näeme Sirki varju kõikjal. Näeme teda iga kord, kui keegi räägib demokraatia nõrkusest. Näeme teda iga kord, kui keegi räägib vajadusest tugeva juhi järele. Näeme teda iga kord, kui keegi küsib, kas demokraatia on piisav. Või vajame me midagi muud? Kas te arvate, et Sirki ideed olid õiged? Kas te arvate, et ta oleks olnud parem juht kui Päts?
Või kas te arvate, et ta oleks viinud Eesti samasse kohta, kuhu Päts selle viis, autoritarismi ja lõpuks okupatsiooni? Pärast Artur Sirki surma muutus Eesti kiiresti. Päts jätkas oma autoritaarset valitsemist, kuid tema päevad olid loetud. 1940. aastal, kui Nõukogude Liit okupeeris Eesti, arreteeriti Päts ja deporteeriti Venemaale, kus ta suri 1956. aastal. Tema režiim, mille ta ehitas Sirki ja teiste ohverdamisel, varises kokku üleöö. Vapside liikumine, mille Päts keelas, kadus ajalukku, kuid selle ideed ei kadunud. Paljud endised vapsid kohanesid uue režiimiga, mõned emigreerusid ja mõned, need, kes olid kõige pühendunumad, jätkasid võitlemist salaja, lootes päevale, mil Eesti saab taas vabaks. Oskar Öpik, mees, kes reetis Sirki, elas oma ülejäänud elu vaikuses ja isolatsioonis. Pärast Nõukogude okupatsiooni arreteeriti ta ja saadeti Siberisse, kus ta veetis 10 aastat. Pärast vabastamist naasis ta Eestisse, kuid elas tagasihoidlikult, ilma et keegi teaks tema minevikust. Ta suri 1975. aastal, viies oma saladused hauakambrisse. Tema perekond leidis pärast tema surma päeviku, kus ta üritas õigustada oma tegusid, kuid need õigustused ei veennud kedagi. Ajalugu mõistis ta hukka kui reetja ja tema nimi jäi sünonüümiks reetmisele. Rudolf Kask, mees, kes võis olla seotud Sirki surmaga, suri Nõukogude vanglas 1942. aastal. Tema tunnistus enne surma viitas sellele, et ta oli täitnud erilist käsku, kuid ta ei öelnud kunagi täpselt, mida see käsk oli. Tema surm jättis veel ühe saladuse, mis ei avaldu kunagi täielikult. Helmi Sirk, Artur Sirkilesk, elas oma ülejäänud elu vaikuses, kasvatades oma poega ja üritades kaitsta teda ajaloo eest. Ta suri 1971. aastal, ilma et ta oleks kunagi avalikult rääkinud oma mehest. Tema poeg, kes kandis oma isa nime, elas tagasihoidliku elu ja suri 1986. aastal. Tema lapsed, Sirki lapselapsed, õppisid oma vanaisa loost alles pärast Eesti taasiseseisvumist, kui arhiivid avati ja ajaloolased hakkasid uurima. Täna, kui me vaatame tagasi Artur Sirki loole, näeme traagilist figuurit, meest, kes uskus millessegi, kes võitles selle eest ja kes kaotas kõik. Kuid me näeme ka hoiatust. Hoiatust sellest, mis juhtub, kui demokraatia on nõrk. Hoiatust sellest, mis juhtub, kui rahvas kaotab usu oma institutsioonidesse. Hoiatust sellest, mis juhtub, kui üks inimene usub, et ta võib muuta kõike. Sirki lugu ei ole lihtsalt Eesti lugu. See on universaalne lugu võimust, hirmust, ohvrist ja reetmisest. Kuid on veel üks küsimus, mis jääb vastuseta. Kas Sirk oleks tõesti muutnud Eesti paremaks? Või oleks ta viinud selle samasse kohta, kuhu Päts selle viis? Me ei tea kunagi. Sest ajalugu ei anna meile võimalust näha, mis oleks võinud olla. Me näeme ainult seda, mis oli. Ja see, mis oli, on traagiline lugu mehest, kes uskus liiga palju, kes riskis liiga palju ja kes kaotas kõik. Kuid võib-olla on see ka lugu mehest, kes jääb meelde mitte selle poolest, mida ta saavutas, vaid selle poolest, mida ta üritas saavutada. Lugu mehest, kes ei kartnud unistada, isegi kui need unistused viisid ta hävingusse. Kas Artur Sirk oli kangelane või pahalane? Kas ta oli visionäär või demagoog? Kas ta oli ohver või kaasosaline? Need on küsimused, millele iga inimene peab ise vastama. Kuid üks asi on kindel, tema lugu on lugu, mida me ei tohiks kunagi unustada. Sest see on lugu, mis kordub ajaloos ikka ja jälle. Ja kui me ei õpi sellest, oleme määratud seda kordama. Austatud vaatajad, kui te jälgisite seda traagilist lugu lõpuni, kirjutage kommentaaridesse, millisest linnast te olete. Meile on oluline teada, kus Artur Sirki veel mäletatakse. Ja tellige kanal, et mitte kaotada tõde ajaloo idoolide kohta.